Tehnoloogia areneb kiiresti ja nõuab pidevat uuendust. Rakendusfüüsika ja andmeteaduse magistrikava on loodud neile, kes soovivad olla innovaatiliste lahenduste loomise esirinnas. See programm pakub interdistsiplinaarset haridust, kombineerides füüsikat, matemaatikat, andmeteadust ja palju muud. Magistrikava lõpetanu omab teadmisi ja oskusi, et juhtida projekte kõrgtehnoloogiliste startupides või ettevõtetes, mis tegelevad mitmete erinevate valdkondadega, nagu energeetika, nanotehnoloogia, materjaliteadus, andmeteadus, laboratoorsed mõõtmised, rakendusmatemaatika ja palju muud. Kaasaegsed ning tulevikutehnoloogiad nõuavad mitmekülgseid teadmisi, mida just meie magistrikava pakub. Ettevõtetes ja teadusasutustes on vajalik lisaks sügavamale arusaamisele füüsikast, matemaatikast ja andmeteadusest ka võimet analüüsida keerukaid väljakutseid mitmest vaatenurgast. Meie õpingud valmistavad sind ette mitte ainult spetsialistiks, vaid ka probleemi lahendajaks, kes oskab integreerida erinevaid teadmisi ja lahendada reaalse elu väljakutseid. Kui sind kütkestab teadus, siis see magistrikava pakub sulle ideaalset stardipunkti alustamaks oma teadlaskarjääri reaal- või loodusteadustes. Meie lõpetajad osalevad mitmesugustes uurimisprojektides, mis hõlmavad erinevaid reaal- ja loodusteaduste ning inseneeria valdkondi nii kohalikul kui ka rahvusvahelisel tasandil. Tippspetsialistide juhendatud magistritööde teemad on laiad. Alates kosmoloogiast ja suure energiaga osakeste füüsikast, kuni materjaliteaduse ja interdistsiplinaarse füüsikani. Viimane hõlmab mitmesuguseid valdkondi, mis esmapilgul võivad tunduda füüsikaga seostumatud, nagu majandus, kirjandus, kunst ja paljud muud. Füüsika avab maailma uutele võimalustele. Astu sisse ja õpi TalTechis rakendusfüüsika ja andmeteaduse magistrikaval.